Halo pemirsa, ini saya sedang ada di sebuah taman ya. Karena taman ini memang sangat unik sekali ya, karena terdapat sebuah lintasan kereta api di tengah-tengah. Namun untuk para pengunjung atau penikmat taman ini harusnya berhati-hati ya, karena terlihat atau tidak ada pembatas ya, Pak, pengaman atau pagar pembatas ya, harusnya berhati-hati. Oke.